Gouvernman i dir ki tou laspe in ganny konsidere avan sanz direksyon semen piblik ki pas obor lotel Sunset Glacis. Minis pour Devlopman Nasyonal, Msye Jacquelin Dugasse, ti pe reponn kestyon lo sa size dan Lasanble Nasyonal yer. Dirizan lopozisyon ti oule konnen si tou bann kondisyon in ganny swiv avan ki sa proze i konmanse, ki i dir pe afekte lezot rezidan dan sa landrwa. Se isi dan rezyon Sorrento Glacis ki travay in konmanse pour sanz sa larout piblik. Minis Dugasse ti dir ki in pran 3 an pour aprouv sa proze akoz lakantite travay ki'n bezwen ganny fer. E byensir, apre ki nou'n ganny tou bann komanter, tou bann azan, laplipar bann azan, mazorite bann azan ki'n komante, anfet tou bann azan in war ki sa diversion i posib, me selman avek serten kondisyon. E byensir, sak bann azan i met bann kondisyon ater, e bann kondisyon ki in demande, si nou planning, Lotorite Planning i aprouv sa diversion, sa bann kondisyon i form parti sa diversion. E byensir, apre ki nou'n fer EIA, Planning ti demande ki en EIA Class 1 i ganny fer dan sa proze. E EIA Class 1, parey nou konnen, i pli o EIA ki nou annan. I get tou laspe, laspe lenpak lanvironnman, dan tou son laspe ki sa semen pou annan lo lanvironnman e lo bann zabitan piblik an zeneral. E byensir, proze in pas staz EIA, e Departman Lanvironnman in donn aprouvasyon pour proze kapab ganny proceed atraver en notis ki preskri anba lalwa ki ti ganny donnen an Zen sa lannen. E byensir, baze lo la, Lotorite Planning, li, in donn permisyon pour ki sa diversion i kapab proceed. E permisyon ti ganny donnen le 6 Zilyet 2009, 3 an apre ki proze ti ganny konsevwar. Rezon ki propriyeter lotel Sunset in donnen, se ki zot oule agrandi lotel lo en bout zot propriyete par lao semen, e zot pa kapab fer li tan ki annan semen piblik ki pe pas dan milye. Minis Dugasse ti osi dir ki selman de fanmir ki pe ganny afekte direkteman. Enn sa bann fanmir in deza ekrir nou atraver zot avoka, ti demann en lasirans ki apre ki proze lotel Sunset i ganny fer, ki pou kontinyen annan akse avek son drwa de pasaz, sa ti son main concern, e sa ti ganny garanti. Dezyenm fanmir, li son main concern, se ki semen ti pas en pe tro pre avek son miray. E swivan sa sesyon Lasanble, Minister in anonse ki i pe remet sa letid lenpak lo lanvironnman, EIA, kot Sant Dokimantasyon Zarden Botanik, Ladministrasyon Distrik Glacis e Bibliotek Nasyonal pour piblik vwar e fer zot komanter.